ingangara ya Western Nyota TV na musanga fuwange omosi kuno omuyaha obuchakia amekesio akamusungu bari Fatherhood nende sonship kudawringala mbwelara nende ebeka mu mwana walara bikwa nisiwe usiru sioreri menyareo area buri ndagano ilangata bana besihana mbwefwe mulusungu kuri sons mundagano mabakara kristayo kuri sons mu kingdom ya Yasai lero Dr. Kimba yo manye muri lara nuini kuwarande balara medo kuelewa mbwe la amedo kuelesa mbwe lara nuina mugula mbwefwe obwa kuri ambi merane se Prisca Achuki elanda yori na piu stangos ambi ninjaka na reverend hatio mna mwiri swefa karibu sana usipendi sino Amenosanio ndimsangafu wala nawe metawana ngareve Nelson Ofunja nindi mwa Saints Covenant Church Uruma Riumno ambiambi apostle asante Urumno washanje umbuliri sinja mera kanje nisi Robinson nindi umrume na nindi mwimere wa Kapuviti Pastors Network na mrume no halatsa TV ya kama kwa malaika ya tsanga la TV ta Riumno apostle Bishop ambiambi ya mahesa abakulezi befwenele abatwali babira kunyota Western Nyota TV batete century ya mdano umwami Jomiwe metakange bananga Bishop Franklin ero mado tulamkaza ya Kristo mkenya muriomno ufukira hantu chake amako ikia elimenya lilai mako manyalara nende abana mudala babulanga bari edala ni bulamo bari lukaka kwa nulubula so hamanya mbwe nundala fulani lubwerena ndolka kalwe nulubulanga mbwe bala sabele sa kuchake lokubola mbwela luina njaka na apostle Romno mara nduzo shingalone mfano ifwe wenjisiye buli mundu mushikiri kino kuchaka nga topic yo kumanyirisia mbu nyumulanga lara kulanga mbu apata nomba papa wanje umundu yabayaranga papa washikali kariyo ho lirewo ni papa nuina ditsoko chiba nembole ndimbu papa no mundu obetsanga kiongozi mwitala nomba omwimeri mwitala litala libula mu kiongozi tawe libeza litonda bali na papa no mundu fwanendi papa ni kiongozi mwitala papa no mundu umanyiri sinjaba abana laba betsanga barahasi uwe abana bano bafana bagiye abetsanga responsible umuntu yesi ulangwa papa no mundu betsanga ule responsible kubana be responsible mwitala mumwe na a family kwa jumla chira litala omurwe ko litala no mundu musatsa litala libula umuntu musatsa tawe shilibesa ni reality and reality lulo aundi abantu bayenga litala none madhara fulani lakini litala limune ndo mundu musatsa musatsa uyilanga nga papa kandi njaje mbolembo shikalimu buli musatsa yesi ufwa lelongi ali qualified kwa papa ta so papa okuba papa kwa mfano siyenangwa papa abana banje bananga papa eshitira bananje papa nishina shitira endo lokuba kubongoza endo lokuba esia sho special nyanga kula kusie kwa mfano na endo lokuba esia encouragement kwa bodatawe katanibo obulamu nobutinyu lakini zishinga na papa wenyu enalo nenyu kumanyirisia mbu
mwizokusoma mwizokuzia mwizokunyola shokulya shimizokujenda mubula tsingubo tawo ko papa nomundu wa maana mwitala na wamanyilisya papa nomundu wa maana mwitala mubulamu bubwo shizokung'ang'ana nende bindu bilakwanisha tawe shichira wizokumanyilisa ibindu bilakutaje bino papa uwo mwana wefwe ni kiongozi mwitala ananga direction mwitala papa uwo position ya papa uwo shinyalo bukulo nendo mundu yesi tawe Orang apostol dan kana pamanyire bakasema sina leso abia Adia apostol mbara chak sevile nie bara baba amalata ndusina ya hata msingi mulai okuwekesa baba ni mtu kwedala manyira mundu no chawundu bakute banga no mungera mungongo bakute bo chae ndi jafulani no ura munja fulani babechamba na mama kusimwana ala chiwe ngongo chamanyana nde metaka baba amo chamwana njamu ndibali ya fulani yani mundu yo no nyodo mundu balanga batino mundu rinde shimu hata niwicha kama hata musiaje sefo mnono choke na mutawuni mucho lingala streets chiwo chandi kwa metaka baba andi kwa nani moyabe au tsikwa milanga ngo baba kama utaba yamango bonanga ngababa udanga ila natulo anyo nakalama baba baba wajiwa we kudo barubandu yani po mberube baba obe baba mobelata vinya obenende abantu bala abakulanga nabantu bawo bako benende bantu bala abalanga ngabana bawo nengadwa bore sibili mbukuru munjo siyosi yefware setongi bulano ilata onyala bawo oruo omabaru bantu banyala bawo baba norisa babu esifwana kuliwo kuba aso khoza makwaka kwa responsibility no nyoda mbori latangi numundu ne sonya da are ta tofauti amma mundu no sanya la kubona kudoba mundu na cha mudala alo madala kadi nocha no ura mbodu cha fulani no chani mweterese lo mai fulani unali bichangane ne sheria fulani kuliwe so munga baba ohoyele omanyane ne sidu fulani woboni no mairo manyimbo baba no mundu bandu balingara ho baba no mundu ohoyele reto mkati baba no mundu ohoyele na baba ndio kwa kudo mala maana kuona kwamba baba niyo takanga niyo sipikari wale wako na silingi sio ngo ngisi kudo mala maana studio mna bwenyo kinge mbe niyo taka mama na ebye no kureta abantu bakese nano baba niyo omutaki uliwezi baba ali paka ebindi bibona anja kila nyasabu wala ona kodasina onalima ona tusoluya ili kubantu bali ninyo medako nimbona mbwe umuntu la obona umuntu nalangwa baba sini appointment amuntu sukwalangwa appointment yani mbaba kucha kwa handi au umuntu wawura umuntu bamkhora election yabe baba wawura election baba bakubile kura wabela lataya kura kolweso no bona umuntu nalangwa baba kata no rumwana obona umuntu nalangwa belatawo okwero manyi mundu no sino mundu omubayo obu baba kutula kunyasaye wefuwa mwikulu nye baba number 1 nini acha kisombango kwa baba wabo no mundu nalangwa baba omundi abechanga ndene manyasaye amule kula kobe baba sine sindu siba kubile kura kobe baba yo is a God given mundu sungu walangu is a God given and it's a responsibility yani nesindu sivinende no bona sokunya yako langwe baba amalata okwero manyembwe otawaso kwefulumya no kwekungula mabeka mwe no kwebona kunangwe ndisimwana bantu ngwe khodola kama muchanje undi ya
wakola ne wekazi yejada nuni na wala ngokuloba ni baba nyengira mudala na kholela nomkhasi nabana bawurena lana wawure baba lahande hera abutos o mehana Bishop ambiambi mtume Reverend Funja apostoli Oma ndio maana fue Prisca mleta mjadala leo mlaimuno ni mungana muone de abakala ba nyasaye wala ba bulise fue de ba tuwana aba asinde title azino mitakuliwa basenga lumhewa wala dawe baba wa bantu bose kushalo ni mwanyasaye wala ngeshalo Dios minimo ebidora hande darara odenye sefo o mikulu atendagana iwala mulange sefo o mikulu baba wefue amajire umuntu balama baba kato mwana mudidi mwana mdoto mwana ndika kibiri kine kitano ki omole umi amanyambwe abula omuntu akuya simwana Dola semwana abula akuya nonye mundu yokwambezo ni abudangane mbere wabana bawo abadidi abo akukuye bahauka sai kulewera mwana amanya simwana niye mambo yote kata ngina na mkorezi kwa wala mtandia baba wala na wala baba yangu wana de baba yangu so someone had the responsibility Tema sajawa chitange ne ulabana wala wala besawe lakini wabulaha bidabana wakadawe sajawa angi ranga wana bela bana batule wala wangi ombara kana mwasi ombakala na ruwo asa ne zangu mwana atoja school abadawe ni enyanga mwana habarikiwe ni akola kwa akola rusi yae Sajawa ni khomesuti ya sana na bagere proud ban mwana ombano chalo mwana ya babilai ya graduate abane by pare gaoni ya kware mwana ukawa bana ngego mwana lakini akoto mwana ya somatie akoto mwana ya riatie umuntu obalambe baba nomuntu la ojala balaba bulaba baba ngikulu na halukuta ne baba wibulwa bana halukuta ne baba abantu balanganga abayali bawe baba kulobera nisabwe okiroho abwe obayaga nisabwe obajala sana baba paka ola acheverane ili umwana anyole mkati baba ola acheverane umwana anyole somo baba ola acheverane umwana yefwane baba ola acheverane ebintu vingi sana hata hiyo mwana hospitali kini baseso balaka batio ni ngere umwana yefumherwa hostel na wala baba tuno ko fale lo mutadawe bani responsibility baba ni ko khole wala kambulo sana ba ne esiro wejanga efwale limuno efwale kulanga baba ba ila hawa nazwa tali de zago abadawe eyone habi maanu sana kulwera umwana nalero de samwana umwanoyo akulanga na nende umzungu wala display kulwera sana wanani wakola bangafu bakola mike kuna kibiri bakherango cyane baginabwe bakherango bona baginabwas kwa sabahana ni bakola be bajaka bamere ba aswa nesa ngeshima ginawa lakini sabana na kolola na bana bamanya ngaluba hamenya pera umwana ula maanu sana manye ndo musiko mutende ende mukhero akula bila samwana ndimbola mukwakano ndimbodira kumoyo kwe lakini samwana mundu no maana sana
ye kamoranga bana bae ebindu bilayi akusanga nabana bae n'abakaraka ese bano byale ndi tutajo kulundu lakini uweleza sablano siku mukaraka ngatange yambora babe anakanange ni yambora mwanange omundu atakuba kijana mbokomba lekoheka wakuleo yeresa ngepera bana bae wakombama kwawe abantu bae yeresa lake bahala kwange salake nolingala kuweru wabandu bakumbeja bandu bakumbafja bandu basala kwa sidu balua yawa lakini basala kwa batamu sana fulani na yake ambora kaniko kwa ndidi umanya umundu akohala kabo aduludije kabadawe bakohala kabo kutarawe sana bula ole khala kwe jamaa ni kile chao na uinga na ufua so tegemea sa baba yenu Mungu wa maana sana umundu balangu baba siadilefele maana bifwe no Mungu wa maana nibilimbo musilo ya bifwe mayeno limana ndebali balite Luhya baba nibilimbo nao umbahe nyumba baba aneja akero mse atao na mlao bamwanangina baneja bakero mse kasia bagire nyumba wadawe na takerewe onduste ndende ulundi wala ambe baba aluseta si Afrika baba bangi kwako langa mbona bana bakulire na bakusira no bakusire manu bandanganga mwanangi na samwana kwe anko ni ula omusyano wawe mao kwibula lakini abasyalenengwe mama abasyalenengwe kusyalefwe abana babalanga baba Mulindi baba Were baba Ofunja baba Robinson baba ulowera ne Luhya ne Luhya endo bakulanga baba olune responsibility omusyalengwe ni yafuwa wakula responsibility yo abana ne oyira mskulu bakulanga baba Uri baba ulowera ulestimwa baba no mundu leo ulestimwa no mundu ulestimwa mundu yolara yozobe baba na umuhira esala abandi bahera ko tubuhira esisala ndani yaninga yaka bantu bana baba kwese bamuhira ndi mukanisa lakini mungu yangu anonisheza la mtambu hira ulowera no fikira la tawo mundu kulana wewe kana baba kubuhira sana obwelo kanga ilolelo kokoma sana utakanyanga mundu yodaku baba huku ilesa ko baba responsibility ni mala baba no mundu estimwa baba ni ulo mundu okhalaba ndobula kwao baba ni ulo mundu kulindire shinga sefa fwese balukujane mu studio mwana bala batola ekulibana umundu mulala kulibana babo mikulu kuyichomyanga sefa mikulu ya baliwe zaobula na hali fengo mwebu wa mwezi saemwana mundu mbela tao baba uweze stiwa ulovera oyoni nyasaye wao yobona okozikomyaka nyasaye yotawa lakini nyasaye wao mudidi nilatao yo baboyo ni mukanisa omuya yobalagana bwe pastor umundu walagana bwe pastor mukanisa oyoni baba wa kiroho oyenya uweleze estiwa sirachwa belatao wibula oyenya uweleze estiwa sasa weza nyasaye wao kulonga chobane ehabite dai ochobane extremely ochobane dobulai ochobane de baraka no chaya umundu wadarambwe pastor nilatao niye nimwai wao umundu yo ni baba umukanisa baba wa kiroho ne umundu wa kwibula wakera mwija kuno mundu lani baba wa kimwili yakuleta kusalo kuno yakulira muskuli yakulisa yakukolera ebintu bingi sana omundu wagereze oluyari bikirira mihadeka basyane bawe baba wao abo bose ni baba nibo awutawala ngako bwanko hakulera ankora basungulira nomo musyane wawe mao kwibula otemuno Bishop wakabola nende ola beri jilida na ichuoni
ikwanisi bokusirisya kena kumna muhero isipindi ni Amenosanio bulo malomera amahuruhula malomera amekesio akalara mwelara nuina muridala lara nuina mchingongo njefwe kurusirisa kano alana ne obuchakuli bafare obuyunju bukabahana ne karibu nyobo lalla nafu inamba ibira aswe screen 0742664333 lomalomera nafu posina menda kusirisia karama chugo ko banoro nako Bishop ya hirama kwa kamenda horeba mbwe tofauti sina iyo kati wa lara okuibula lara spiritual kwa wanda gendera lara wa kiroho nende lara national father. Tofauti sina iyo kati wa baba okuibula baba wa kiroho nende national father. Apostle. Urumno tofauti ya Papa ukuibula nomba pole biological father ni kwamba Nyasaye yehonyera papa uno hoyonyoleshe without him shwakavera utawa so biological father ni papa uo ukuibula matsai ya kunyola orla matsai keke uyo ni papa uo na abetsanga nende responsibility titie shingala kwa habola kali kali nende responsibility tia papa ufana ndio chira yenewa kuibula yenewa horera yenewa kusomia yenewa maile shingalo menyanga uyo ni papa uo in the physical world shikali lakini kuitsa makuba ka spiritual kaba tofauti why shichira spiritual father nomba papa uo kiroho ni ule ulindanga your spiritual man lo honi kwa witsa mu Yesu no chako lichendo lo Kristayo papa uli ya kuibula ni bashao ni watawa shali nende grace ya papa wa spiritual unota sholanga ho tofauti ni kwamba ulia ya kudara mshalo mno kulama tsai lakini uno ni spiritually ya akulindanga mubulabu wa spiritual life ili obenonyelo kuchenda bula khase no chamisia Nyasaye no chenda mtsika cho Kristayo bila kubane na wasiwasi yosi tawa na bosi no ega shingala batiyanga bali capacity of papa uo they are all in the same capacity almost lakini no ega sana papa uo kuibula nala rinende nende bindi bya Nyasaye muomu mwetawe utokonyola papa uo kulindanga spiritual uno alinde tingufu in a way shichira unakumanyisingia amachesi spiritual shingalo kumenya mkaba na papa uno kuibula una aundisharo shiao ni watao no mulevi bado ni papa uo oliali lulu okulo mwelisi washa jongule singia kenya wanyilisi papa uo kada nalo mulevi ni papa uo okuibula kada nala kubora ngishindu shosi eshizo kumba mukamba tawe ni papa uo shikali kada nanyo etsanga nako na mutaro niye batsinyimbo tsila kwanisha tawe na abantu bambura kwifula ni mukhupre ola tema khwabura papa uo nako na mutaro nanyo ra malua wala ni shauri yake shibula kwa shindu kama shauri yake tawe papa uo ni papa uo noyola nakwira yasi neyo kwibu neyo kana mshalumu noyola nakwira yasi malua afona singa ule elewa ngaba ahola shina tawe tiobukulo okutasikundi tio habe ilonga indi wito fwale papa uo omuchinje omurusi kwa migalia omugire munzu mbole papa ekunyola noko ne mutaro nelana shindu sikulo ulaitawe niba Nyasaye khonya wikaluka si lakini shikaliwe kusomera ata
kuna the generation whereby abana lero basomeranga bebusiba chola na no mwimombi choilo kusomera papa wota shitira kumala kubola kuri kada babo ni ekharasi ajalo kolole findu ehare kumbula mbugo yono sindi kada kungasi kada nako nasi na mere ro para shala ta alolanga buwitsela no muru sya munyama na buliya ne bindu byetso kubola asa na wala mwana wanje nyasaya hose tsika kada na ala rine ndo usiyano de nyasaya tawe ya malaba wala mwana wanje nyasaya hose tsika tira bizo kwitsa mbulambu chera ni papa wo alinendo authority mbulambu ho papa abetsanganende authority nomba authority langeni mulia mamlaka obunyali papa wali ndo bunyali mbulambu bubo papa nendo bunyali bo khubesa tsikhabi nomba lendo bunyali kandi bo kufunga kandi bulambu bubo chera nyasaye wese tsingufu ano bunyali bo kufunga bulambu bubo noba no mulilisia noba no manyilisia kweli unone papa waje mbela ku papa wonita physically and also spiritually no yanga mo spiritually oyelo kunyalambu no la yelo kwese papa wo ukulina na spiritually oliyali tawe ne shida alo mundo wale nyanga inembu amasayo kefwe kali into 3 oyelo kunyola nishingana omukoye nikufungirwe na mnaye you no funga omukoye then you put 3 knots on it uzonyola mukola kufungwa kulana na hii then where sio mukoye kuna asi kulinende nyasaye mukoye kuja kunyasaye kulikulink kunyasaye bulambo kulikulink kunyasaye next bulambo kulikulink papa wo wibula and then bulambo kulikulink papa wo kulinda spiritually la the problem yaba ndabantu nyangena ni kombo mkhana efwe benyanga sokwese nyasayo omuyikulu oliyali lakini benyo kwese nya papa wabo uwe bona oliyali ne papa wabo spiritual oliyali ta the blessings zizokuflow ambulambu wo nomba zizokunyola ambulambu wo lobetsanga nowakhaisya abantu bana bathanda oliyali mulambu papa omuyikulu papa oyibula papa wo spiritual wa holende mo bakano kataro obunyali wali nabo ambi reverence apostle ya heba ale bilai na mambo malai tofauti ro ne obole ngalo bole bosi baba ne bosi balinde tofauti balinde ukabohani na hani bosi na ba muhimu bula mbwefu ya umo atamdala kunyala kwa mtakana ni nyala ndele sapo mungilanga ino nyobo lambwe baba wo okuyibula no amana sana bantu bechanga mukolo bawo nisiwani bishop ndi pastor ndi fana wina wanzi babulani no bana ndatawa wakuyibula no mmesi nunano mudala wakata swinyo mtekeresi nyobo lendi maybe kunji bale bilai baba okuyibula oni baba wehabi amesichubo wehabi amesichubo nana mundi andekerese bilai aya baba undi owesiyalo kama kiongozi oni baba amalako oni baba amalako njokuiba ne baba okudatuni owakiro unoni baba emba basi amenema haya njibale njumani njeleze bile ule ondekeresa awure bile hakuchake ne baba o kuibula bore mbwe niwe habi amo wesichubo endagani bola mbwe okay endagani bola mbwe omutie latao okuibula ulanya latao okuibula ilunyole nyange nyingi onyole habi usiana lana sibifo hata bibe bitie hata latao ni yako hola si hata na hunyeka soko ero munyeka hata na hola si ero ero choko makuluka kulobe habi chao hapo wale baba bandi bana nende kata bali hola si
kata niba kuyesi furumudio baba ao situbo na kuchubire so sanya lo anyole ha ngokuchobona ntakiro ubona abana ba Noah yari no obandi babona simwana siyekenyeseni bacheka ne bachaho kubona lakini balabana bali bokutia babona no inone situbo ne bokunyaha ne bakule mbulangete bache nyuma ne bafune hana bakoda banyole ha baba uno kuyibula abantu bangi bahatema okunyole habi nende okurra abandi bechankata bacha batusa esadake yokongo chokomere ili banyole habi ne barani habi sibachibona kulo kuba sirwo sindu silala sibahayango okumanyirisa mana bacha ulibese umuntu tofauti iro umuntu tura baba okuyibula kata nuela yanga no walanga si ebinyahano kyo nyahana ngana kata rehabi bya fast for 40 days anga Yesu ewe nyakula ta wesi chubo ya habi akube nyakubese sichubo funya ochonyo de habi nema kuwakao kanetere byonge bantu bangi batamanyirisa aya babo okubiri ili kujigara babo owesi ale uno ubolembwe anyela abani sabuchifu anyela abani president wefu ama anyela abasakata omundu yosi liguru baba uno ni baba uno niwe oamadako nendaga ni bola no umundu ule yosi otatie mali hani ahira hato mukafiri ahira omundu tawoni sibwani yani no mumayanu niyo Paul abola mbwe ula omundu tatia malako otalona malako mbuyani katano yani bumao ngoto ngonyela ndaitendi yani nende kato wahola si yani mbe wanyasaye otsanga omundu wani oholange behaya niyo libona mbwe na mu barumi saba abola mbwe ni hola mavi niyo ibinyora hananga mbwe ndi yani atamalako kahira nenda kini bolambu mundu ulawo nisiwa aliakulwa amalako kulobewe amalako karete babandu bonono lana mundu yosi otatia kiongozi wa nenda kini kibora hani mu Timotheo mbwe esindu siyambe ni Paulo ni andikira Timotheo mbora esindu siyambe asaba bandu bose balamire lakini yakulwa pos balawa imugwa obwa minyo batangire badlamire itanga bwibone mutangiro lamire bali mugwa kulwezo katano chako lamo bayro chako lamire nende katano tahera uhuru no chaka sanyo chaka no bale mbaba ngani wambere za sai nyesa otulindre onyalaba liguru ya chako halakira ba endalo ya omkunda ko waja lakini unamulamira kulabani yorusa nenu ijohana kudobe sikera niba bolasi no tatia omundu baba wa malako bawore onenyola mukati no hanyola mukati na umo oburehulu abantu bandi bachikirango tia embo mundu baba wa malako atabela ndo madomate vere maskame na noti wechera otubora kasi weni wi nisina ni baba wa malako ewe no do madomasa muchuru nenyola bakutere mukati alafu ichambo bayi mulamire ewe hayo tubora wado khole mabi unano bola bali bakutebe sine siye khola bone bakutumba mukati okizire ohaye khana wachaya yani edayo niyo mudiyo ndiye mambo wina mweli ulocha yanga papa wanze aliyalwa mwikulu no chaya sababu yose aliyalwa mwikulu nani otacha yanga ho baba ato no muchaya manyasa han hamboroyo viumango nende atanocha kupasta atanocha kulatao mubi ewe nota hore kibaba wao owa mana kwenya ori a candidate mundu sunguri you are a candidate for prison no one mundu yosi otatia baba malako he or she is a candidate boy in fact not tatia baba malako boy
Atano no wananga saswa mweshima katano nenota amuchaya mu bantu so muwenga okendanga ne bakuwenga omuntu yawuti atibora na this is a walk in prison or bonano anyukende lakini uri muwenga not atia baba amala ahada ni baba wenyewe no hani no maro manyira kombwe okosera ku bana babiri konyanga baba owe ne mauno kuloba uno ni okuungane ne baba umwikulu owatawo baba bano bose ili aje abo lana akwekese baba undi uno amaye no mwayi akwekesanga ekahoera ohole no ndo mwayi okuboranga chaya latawo kama baruba ibada kitabo na kwangwe retanga ndiye kana kudatawo kokumezuko oyo baba no ndo baba akiroborango iruha embiro kuloba laana chona nyona hata si akabana mwanao yacha so yasimbira mukulu ya hokola lakini laana chocho nyondo chofana ongani kuliwe sio baba wa kiroho no nyo baba owemba basi yani achichana akwekesa akaboero hole ili esiambere onyole akabicha otile musichuho akwekesa ngohoero mule baba na akwekesa ngohoero menye mumadako na akwekesa mbwewe omanye ngolisi so hoero umundu oha wofuna kamalako tia baba amalako ili wozu menye musiano no tarumubo mangira hande era awo manye ngwaskofu aline ndemasto Reverend. Ambi Bishop. Nga arahara ba nyasa ba mal rekosi. Tewende tofauti iruwe ne hongo ndio. Ulowera efwe baba badindi baba bare tabantu sera kwa karania. Kusefo mikulu alo ngibios. Mikulu arnende obuyonyi mwana udango obuyonyi kwa hali ya juza bwezi umwina mira msiano wange nebula mwana wange lakini hao nibwa is a brother in Christ urinda saifo mulala lakini baba wibula wado wazungu kwa wala bine kiri yao ilimo mabanga kao ye awa daga singa mwana posto ya bora ndio kule makia ikao ndio pim man banyora karibu la sauti yao khazinu lumanga na taa muimani bora na kuwao ndio wanatao wenyewe ma hivi wanatao yes ndio kukula na kuna jini ndio ndio mangari manyasa hiyo manye tatao wa kanisa umuntu lalo muhimu sana. Baraka sana abana banyasaye batango labadi mapili. Onyolo mundu a discuss pastor wae alibali pastor wae sana. Na janga mu kanisa. Umwana mufunya bore kwene latao nyelo hozistuko. Bisanga latao wibula. Latao wibula anyelo hozistuko. Na nilatao mukanisa nyelo hozistuko. Lora latao mukanisa anyelo kubora anyelo kuchuba. No jaya mundu ngo yato onno dinyu kudinya kwasa mukanisa nuja mukaka onyola ngwibiri nyola muschumo anu nyola member bas na aba ero ba ngiwa tutekeleza mutajaka mukanisa lyo jaire pastor mu hawo ibengo umulubale mama ko malugo ole latao na hali mbona maka bana bali bosu balo makusabwe da abana bange bare kawo ne debeta bawe wala bate ate babeta bawe bamusaji nrabie mwana da bora kwaje kumruda bali yawe mwana na ngera ka mulu yo me ande raito ka na anda bora kumruga ndo ke na kawa na umuru langa baba mungu la kwa jana mwana ume ni amedharau baba yake amekula laana kubwa sana laana inadira abana bae inadira agetu bae inadira vitu vyae inadira vitu vyongunda Nyanga irai haje ya lila samwana wala baba dene na ngoda ngole man. Tao la tao nundu wa makana.
Singolu mwami apostol ya bore natao kanari afwana dia ahora ya bona abana we harms and say and the jafet abo abana to wala ke sema malibe so be fully favor na mo bakulundu foi abana bamalile foi bana bakulundu so me da garu leisana nyole bakhasu nyole baraka koranga wala kulo be na chakase foi na bale zile shem like that bafuna zabe lakini wana benda ya sana so ata mudala ana be mulo mudala wabulize kwa bora katolano te masana ngalo nyanda ohere overse la tao webule stima pano mungu amana sana kama arinde baraka baba arinde lana jono Uriomno Bishop Muriomno baraba hero wasipindi na Amenosanio kukuna manamera amahua akalara nende kamewe omwana mudala kuchirisia erimenya elia buri haburi numuendelea nende mekesio akarero kurukingala mahua akalara nende abana ama mdusingu bari sonship lara nende bana manye sonship mundagano ibugula abana besekana nde bana besisiani arore ibugula mwana sekana ngori lwanyi haba osi orialala mkulangwa omwana wala arafulani sabesa kula mada mahuma aka sonship kwabola sablara nwina ama papa nwina kuringale humbwe sonship nisina ama omwana ne betala royo yosi ali omwana omuntu aruda kumanya kuri okuwa asan ama sonship nisina nukura marisia koso well urumno omwana niwina omwana nuuli wasa mwana abenzanga namulanga Prisca awale endo papa ontia papa betanga mulanje omwana numundu fana uri omwana abenzanga position yoho okulonda resia shinganola sa mwana amenyanga namweza direction mahuwa kakwanisha na huenga nukulola Timotheo yaro mwana wa Paulo spiritually na ulola Paulo arekomendanga Timotheo mutibaroti tie nawola emurumbirango mwana wanje Timotheo we esimwene da emaro kuchingula limulinda mutiba wasenya saya mumwiya mashingalani tira no mwana wanje Timotheo yaro mwana wa Paulo yamuli lisinjia omwana Yesu okulawo lisiye sa mwana nena bebusibebe babolanga shina nolo mwana okuyichinji misia papa wona kubola likuwa neyo ofwana shingobe noma likwa lino mapema nena bana betanga referent mo lo chaka tsobola liko oh I know I know about it shola no yola oromwana ofwane ndio kezo bida you miss out on so many things why kenyana omwana no mundu fane the true marks omwana owuli sinja sa mwana olali yole uranga omwana owali watoto ohula abo mwana onyanda okubanende okuwulirisia sa mwana olashi tole habiri omwana oli watoto ohula amanyirisie for example yolano shingalo mu studio mu olange kasi indai mu studio mu nabantu abalasi uwo sofa bamanyire shingalo tia kali kale
na ula ko mundu nyalo kuitsa mwabisimuno ya hole shindu shiri kinyume shingalo malo kubisia shingana kiongozi wa bata niyeze akola kinyume aundi ezanga nenda apology nomba amanyimbu witomureva in a very tough way. Sometimes abebisi omwibisa nyilo kubola omwana likuwa yenyanga amrekebishe yenyanga amkasi ko mukamba nomba tomorrow ibe nyanga indayo kumwana lakini kunenda abana balenyango kurekebishwa ta kunenda abana balenyango kubola rwambu eshintu cyo holashino neshibita ko omwana yes wenyanga atsiriro bulai mukamba nomba future ibe indai okulabo mwana unyalo kuba niye okurekebishwa awonde nzire njo pande buno ne papa umbolere mwana wanje abundo tsizangai shiri abantu tenda nabo shibala abantu balaita lahana nabo papa yamala yabo wala lahana nabo injache ne mbolambu esho mwana musiyane anyalokolela nasingira kata nani nahungasi papa niye khala kushifumbe na mne comfortable chingala papa yebekhala na mnayo na niye kushifumbe jijaliye ola kata niye khala riyo ya lola eshida y'abana bakuli nabo isa nomba kizazi yakuli na isa nombu beyola kamanya abana bese na kamanya na amanyi chola beyola kamanya ziyema yile bulishini na wenyango kunyole khabi khula papa uwo iyo shinga no mwana okuloma nyirisiye papa uwo abola shina okuloma nyirisiye papa uwo yenyanga omenyoriena okuloma nyirisiye papa uwo papa uwo labo shezanga asubuhi eshiri mwakili yeni shina omwana omulei akhabirisi nyo kumanya papa parashina nyanga ko nobuleo bo mwana nobuleo manyirisia responsibility tityo shingano mwana chero omwana is already responsibility chola omwana is already responsibility kwa mfano ukala papa umulei no spend time na bana bebe lakini niba papa yenye spend time yenye kuno wiyangu halo sanenyu amuire kata mchende hale kata 1 week nomba akuleso byangu kata kwa jioni akoleso nyanga ino lero shikalebo kufungula Bible tawe shikalebo kwa lashina ta wenye kubeza in the free time kupe kusimbaha niba papa yenye kwani such kind of time leo shinga no mwana you don't have time papa huo chola error it is an error na kachiranga umwana shayiro kunyola wisdom okurula kusamwana nale hale neta wisdom na majesty so umwana mulai no unyolanga amajesi okurula kusamwana either biological nomba spiritual nashindala ngebe ndabone okuyibula no chaya papa ugo oliyalo yena Mwinkolo. Maria una apostle, reverend. Atia apostle ya bala makomane ne bilai okumanyisa omwana ni mundu sina ne nafasi yao ni si mbala ni menja kusanga bore ebilai mwana kubambine si mwana kulo kuba newe si mwana uichapa newe uchola kwa baba musifosi ya latao kulo lano no mwana mulai halanga mbide si mwana anyole mebalo amanye osingadwa hoyele akuse abana baye ulwese umwana uloba mbide si mwana anyola mebalo na anyola kwekesi bwana anyola kumanya ochabola ngabola munane ori.com wala ngofo bintu byafe kola nini iyo yakina buda ni ya ile zamani lano mpaka umwana yehali no umwana ngana kulingaje bintu byachanga kama ibya kingship ne umwana wa king wa mlana ngwe prince it means mwabe changa prince king na tuleo ni dunia wa king ulano omwana ohwero manyembo ohwero omwana niwe sumirisi mpaka king ya tuleo obe king ori prince no
noche ina a royal family. Prince no mundu udondo banzo genda hano kwa levi nolo malu. Hana mundu wabona hana sound yosi. No prince no mwana alonanga matako. Yama na mwesen tula mundu bibulo fula. Oli ubulo lwakabuhana. Oli ubulo luka yani no urasa baina royal family. Omundu yo handi sagenda ngade bantu kosibose ajabula abantu bagenda nawo. Yani winyo orinde olubulo lwemwe no orinda omtekereza data winyo londe mumakulu baina muzungu footsteps of your father. Yani ahola lano kuloba you as a son you are a father in waiting. Yani ori baba bakulindrise bakulingala kona bangi balingala ne baruba nabo obandi biro bindi byekwende baro baba bandi bose bagenda kama loma baba bandi bakhole bindi paka bandi onyola hana hawo wacha malwati kana hamweja saka. Yani lano baba osi bwana rehera ko mwana bindi bilayi batawela ngoyo na bunaya langa simwana byolu yali wala ngoya ko aweja sama langa simwana Mwenye kaliwa langa papo mulai arahanga isha anua 2 generations even to the 4th generation. Yes. Nano nyo baba mulai. Wale papo mulai. Nyo kurulo maloma lano mwana osi olingala ne hani omanyire omwana nya hecha tana prince nikawo mahuwa kisi mwana takhole bilai ni echa Teresa lakini satula mungira si mwana ne esindu sinyana name daho nino mana makumwana kuloba no manyire ngo ori ne ohoera kukule sifosi ya latao bibo bindi buinyo holi bibo bindi byo hoera holi kuloba no nyole wabo mwana ula otalonde ngira ya latao then onadondo wan kuloba kulingala kama mstavo ya Luka 10 no lingala oilo maloma ku prodigal son ya msacho unalinde bana babi mulala omudidi uno siyenyo urasi mwana ngamwibala lakini yenya okuchokuliera ngabandi baraga besaino yenya atitupondera lano na dondo bana nachera nanyola mkusande slime yali ndesi mwana mulai simara kuzi baba bandi ukadoma na ngale enda uhi akuba damula wow lakini yali ndesi mwana mulai lano mwana mulai no manyirisa ori indrisa mpaka sikasiyo eslai omwana umraga ula prodigal son siyenyo ori indrisa omwana mulai no ori indrisa amanyire ngwe ndindo mukabo ni ndrizo mukabo kwange sikasifoya baro bana bandi benyawo kuyibuka sakira batawusanya ngande basimwana bawe ni baro handi omwana yonsi no bamunyumba no rumwana ngaliwe apostoli yabo winyo rumwana otekereza latawo no manyisa musina si baba yenyakole nisine sinya hana kole zihasina uloba sim baba areheranga omwana mutifu omukabo ngaliwa bora areheranga omukabo lakini ota omwana mutifu tamanyiriza ote halande baba humesa ona manyama paroka baba kweli nui halande baba humesa no manyama matifu kabi handi mwana mulai no dondo bana no turakungira we halanga sinwe pasa no wana muta anusiyo kware bilai nyune lingala tano soma kama story ya Musa siwari winya kwae nina cha mtu pa maji ya acha ba mudula munyu nende umkhana wa Farao ya acha nyola hana ali mpalesi lakini Musa echa na manya hulo singina ya kwa ukora bila ifugirwe mbere wa Nyasaye acha ya mununi angera hanisiye hanaga mununi ni na mubora mbomanyire emusoro mwana wa mununi ni wahaba munyumba muno katano lichange bilayi emideho lakini manyirisa bakubona ne bakinga mabrikisi ne banyasara nyo bana bemwe ya ndaga ne bola mu babrani ho minandala ikhabinde chine mbwe Musa byo la ni ahola oye myaka kihaya ye churisa mwesara umwana umuhana wafara na wale bafadhali nje sande omwana mulayi ye churisa na bambere kanje sande ne baba wange apana kuicha mutauni muno no lyo bulamu nende twawe de laina ni wije wibirira mama de laina tunahuria oye alafu wibirira ba
Wale papa nenda gani bolanga mu bagalatia hane uno jaka emberi bagalatia hane no jaka emberi ibolanga omwana najira sayaba ahado to hanyonyonyonyo kulizika kunyonyo kulizika ana chiroba omuboye munyumba asimwana ngo kulizika boda aso no tubere pauda boda ngokukule kutule bintu byokumwa kuliye nyama ni kwamba lori nyama kuchako nyumana nje mikumba umwana mulai akulanga akulanga Bishop Majubo kao kamaliza singalo Bishop ole uno mherwa none singalo sisi Amenosanio Bishop Chirisia omwana ni singalo okay omwana ni singalo ala ni nyasero mwana mulai onyole lausa mwana ula westewa mwana ula ndalo wala kwenye lo studio mwana ula yo resesende jongo resel fulani atona mtera cheja na ule cheja abantu tumara dira cheja ndo wale kitchen Nangwa yake wajabu mzirie janga practice undi kazi yake ndio mwana mulai ula obula kama kazi mwana mzana wala nilukado awala anakero ya tatukwe yani utaulanga ama wakaba kulundu omwana yesi anyalo kunyole baraka kusamwana zikalo wala ujaka ono ndiko holiday ndiko holiday omwana wasanyole baraka wadawa Oriomno Bishop muriomno wachanguli kusirisia ameke soke nako akalala nende abana bifue mabana bisisiani sabasana kuramarisia Reverend Ruko Malamu kumarisia zingalo sieneso siarero sa kuchakisie sibonyo atia hapo usube maana kusabe nyasaye otiomno baba nyasaye wefori mwikulu ukwe basana kuinamira niwe nyasaye niwe baba wefwe koli mwikulu bolingala kwala maloma kumakuwa kanoka baba nende obana ni namakuwa malai amakuwa akakoera ili kunyolo kenda mungira ile koera marangi ngabana babandu kunyolo kwegumula nokutakola kalaka koera kalaka chamise mbeli wao mana bandi okurine nde ebichugo baba usaba mbula otekerese omaro kumanyiriza kalako banondo malomani nafwe baba mbotukonye ili kunyole okubande stiwa ube busibefwe babeba kiroho babebe busibatwibula babebe busibala abatwemerere baba usaba mbu otunyare mbwe buli hase nyasaye kubebandi batia nende bandi bokwesi nduha no kwefunyira maparo kefwe ngati mwana ula owali nwakota yemalania basirisa nafunya kusimwana sawa mbwe nokufunyira oli baba embabasi ole helanga omayani bwefwe okunyosabira ulotekerese owahabana dondo bane mbwe nyasaye lwabania barisisa makuwakano kahonye bulisa mulala ko kaduhira nende ko kusteresa obwehalo bwawe nde baba bawe nende bana bawe mbwe ili banyolo kunyolo menyo bulai nende habikira chwala kirisa okulondana ne makuwakano ka baba nende bana bawe umanyire mbwe kanora mwami kusaba mbwe kanoko skalo malom katabasakolo malom lakini ulotekereza okabuli nabele na dondo bani mungire yosi mwami kanyolo mukonya nukusaba mbwe kanyole okurete habi maisha kabandu bao sabakana kosusubiwa bitamta Yesu Kristo mwani yefwe amen muri muno abararwa ubusirisia mekesyo kano aka murisungu bari Fatherhood nende sonship umunsi kuno ogwo kuchakire ogwe kumimarayo ka unako sirisia orabane ndindenga moyo haba ili umende bwasi okumeda kwekisania amahu aka Fatherhood nende sonship obula ngara ya Western Nyota TV kuba orio muno kulobulori wao ni malani bolendi Western Nyota TV ebindu bichenjanga ano ndio amen